He hoki no ko muri ai matekiri ana. Koena te kōrero a te kaiarehi o Reipa, Chris Hipkins, e pāna ki te mahere a te kāwanatanga ki te whakakore i te tautoko mō te reo Māori i roto i ngā tari kāwanatanga. Ko te minita ratona tūmata whānui, ko Nicola Willis ka kimi tohu āwhina ki te whakamutu ake i ngā utu tāpui e hāpai ana ki te hunga kōrero Māori e mahi ana i ngā tari kāwanatanga. Anei a Tini Molyneux. E hara i te waiwai tapu ki tēnei papa. I nāi kua huri te whakaaro ki te tākiri i te whāriki mai raro i o rātou waiwai. I celebrate any New Zealander who has chosen to learn te reo Māori. It's certainly something I've taken some lessons in myself. I'm not as good as I'd like to be. Nā e kore taia te wehe i te reo mai nā tikanga o te whare pāremata i te rānei i tau te whāriki whiro. Hei takahi ma te kāwana tianara whakapapa Māori ki te whare kōroiroi ana ki te whakamana i te reo. I nā te hora a te māngai a te kiingi, i te hiahia a te kāwana e toru nā māhunga. Tino ua ki te whakarongo ki a rāta. I te me kāremata i whakai me te nuinga o ngā kaupapa i puta te rōpui nahinara. Ko te whakapai, ko te waha kōroiroi i te kōhua, ko te tuarua o nahinara, me te kai kōrero pūtea. I te rānei, ko te karo i te whiu. I accept in many cases they will be very relevant. In some cases they may not be, and that's what I'm working to find out. You know, the things that people are fearful of, we haven't done anything actually at the moment. Yeah, we're going to clean out the Augean stables of Wellington, but I think people are using too much hyperbole and exaggerating. Previous governments, both Labour and National, have rewarded those people, and now they're saying they want to actually take that money off them. I think it's disgusting. I nā hea hate tino kaupapa kei muri I enei kōrero, he whakapōrea rea noa rānei I nā tino take o te wā. Te reo Māori is an official language of New Zealand, so we ask government departments to have the capability to be able to work in te reo Māori, to be able to interact with members of the public. A personal view, if you want to develop your bilingualism, please be personally committed. I've got to go. I nā mai te kāwana o mua e kore he whakakanohi pai ake mō Aotearoa I tērā o te tikanga Māori. You know, when we watch the All Blacks doing the haka overseas, we all feel proud about that. E matatini anō te matatini e whare pāremata anō te whare pāremata. Waiho wena tūtu ngā rahu, ki runga I te ātāmira mātakitaki mai ai ma te rangatahi. Ka re kore ka wheru te nuinga ki te whakarongo, ki enei tūmomo kōrero. Tini Molyneux, te Amarama.